dice filtrado no, que parece que estás dentro de una cueva y no se oye nada, jajaja. ¿En serio que no se oye nada? ¿No se oye nada de nada? ¿Se oye muy bajito? ¿En serio? Bueno, al menos no escucháis el aire, ¿no? Hombre, es que el jersey es muy esponjoso, ¿eh?